Ok, noj qab hab nyob zoo txug nam txiv kwv tij neej tsaa suab quas dlawg na. Thov caw mej txhua leej txhua tug txaav lug ua ke hab lug nrug peb sib cog thaam pem me ntsis rua saum nruab ntug nuav na. Zaaj nuav kuv yuav lug thaam txug ib tug yawm muaj koob muaj npe has le nuav na. Ces tug yawm nuav mas kab tas cas kuv muab nwg tis npe, saib yuav muab tis caag lauj. Yawm Phaib Npug no na. Cas kuv muab tis lub npe ua Yawm Phaib Npug na. Ib tsoom kwv tij neej tsaa suav dlawg mej noog noog kuv thaam txug tug yawm muaj koob muaj npe no es Leeb Phaib Npug no na. Ces thov mej ua tub zoo noog thaum pib moog rua thaum xaus, mas mej txhaj paub tas kuv thaam txug dlaab tsi hab qhov qaab hau nyob qhov twg no. Ho yog mej noog me ntsis xwb no ces mej yuav tsi to taub pes tsawg. Ces zaaj no na kuv has ncaj qha moog rua tug yawm no, tug yawm no mas lub npe hu ua Zaub Nruab Kooj Kub Lug Lug no na. Mas tug nplua Zaub Nruab Kooj Kub Lug Lug na. Kuv nug koj rov qaab tawm ib clip lug nrug Kab Pus Toj Sab thaam dlua has tas koj nim xaav moog xaav lug, khaus khaus koj qhov ncauj hab koj rov qaab tawm lug qhuab ntuag Kab Pus Toj Sab dlua. Ua cas kuv mus txaus luag koj le lauj? Zaub Nruab, koj tsi paub kuv sis tej koj paub kuv me ntsis xwb koj tsi nyuaj qaab kuv, kuv paub koj zoo kawg nkaus li. Peb nyob ua ke nyob pem Minnesota na, kuv paub koj zoo Zaub Nruab. Ua cas koj Leeb Phaib Npug xwb cas koj mus contact luag lawm mas. Ib tsoom kwv tij neej tsaa suav quas dlawg, kuv tub nov mej ntau tug cov nam txiv kwv tij neej tsaa suav quas dlawg kws nyob rua saab Los Tsuas teb, saab teb chaws nuav cov neeg laug es cov hlwb tseem tsi tau tes luaib pes tsawg puab tseem tas, ub, noog tug Zaub Nruab nuav thaam mas, ub, yog ib tug tuab neeg paub taab kawg, has lug mas txawj muab pob zeb phim pob ntoo tshaaj plawg li, has lug mas, ub, ntse tag tag txawj qhuab ntuag tuab neeg txuj kev ua neej, ua neeg nkaus nkaus xwb na. Mas koj txhua txhua lug, txhua txhua tam koj xiav koj tawm mas koj tas hnub twg taj twg mas peb cov Moob txawj sib hlub sib paab mas koj yuav zoo sab heev. Koj has koj tus kheej tag mus le hov. Tab sis tuab neeg no mas yug has yaam yug ua mas thov. Yug twb ua tsi tau yug has dab tsi lawm, yug twb tsi yog tus tuab neeg zoo le hov yug has dab tsi na. Qhov kuv ua koj Phaib Npug mas yog le hov. Ces koj has tas puab thuam xib fwb Txaj Teev, puab has xib fwb Txaj Teev tsi yog lawm, ua cas puab tsi ua ntawv mus rua koom haum Moob qeb sab? Kuv qha rua koj tas koj tus me nyuam yog tug mus rhu khauj tsav nrov nrawm rua puab tug taub hau, ces puab has koj ua nam txiv, ces koj yuav qhuab ntuag koj tus me nyuam, hab koj yuav saib xyuas koj tus me nyuam, koj saib xyuas koj xwb hov, tsi yog puab hauj lwm lawm na. Yog thaum twg puab lug has ces ua plaub lawm xwb na, koj paub le ntawd mas. Ces koj twb piv tas tus nyuj na, mus noj luas cov qoob mas luas rawm tus nyuj xwb ces tus nyuj tsi paub yuav tsum mus ntshav tus tswv tseeb tag. Tab sis tus nyuj puab yuav tsum muab coj mus khi. Yog tus tswv tsi tuaj leeg tus nyuj tas, yog kuv le kuv tuaj them qhov plai kuv tus nyuj tuaj noj mej cov qoob loo ces puab yuav tsi tso tus nyuj os, koj yuav tsum nkaag sab os na. Yog koj tsi paub piv txwv ces tus nug kuv tus vam meej no na. Es tsi yog yuav mus tsawm tus nyuj le koj has es tsum le os na. Puab muab khi kag hos, yog tus tswv xaav tau tus nyuj rov qaab ces yuav tsum mus txhiv tus nyuj, yuav tsum them qhov nqe kws tus nyuj mus noj puab cov qoob hos, koj paub le ntawd mas. Cov tuab neeg no koj tham tseem tas koj has lug muaj kuab no ces cov neeg no tsi tes luaib na, kuv qha koj, koj tsi muaj dlaab tsi lo le na. Kuv paub koj zoo, kuv paub koj puag xyoo 2002 lus lawm. Koj puas ncu qab Theeb Vaj mas? Koj ncu qab Theeb Vaj ntawd koj paub kuv mas, koj twb dlaag Theeb Vaj ib ne. Yog koj paub txug Theeb Vaj ua ke zag xyoo 2002 txug 2003 yog tes koj paub Theeb Vaj thaum ntawd tes Theeb Vaj yog ob tug kws raug koj dlaag na. Koj paub li ntawd mas. Es koj has tas koj nim ua hauj lwm mas koj kawm ntawv sab sab mas, koj kawm ntawv tag mas koj nim ua hauj lwm nyob hauv federal, twb tsis yog ua state, federal. Es ua hauj lwm ua ti nyoob hoom los sawv ua dab tsi rau nyoob hoom no lauj, mas koj twb hauj lwm zoo zoo. Tej no lug dlaag na. Ib tug tuab neeg tau hauj lwm federal es muaj sij hawm mus mus lug lug Thaib teb Nplog teb los, tus ruam tau hauj lwm mas txhob ntseeg koj. Kuv tus txiv ntxawm na nyob nraag qaab teb nraag Texas na, nws yog ib tug director, ib tug manager nyob ib lub company luj luj ua cov nyoob hoom cov kam ncej ua lug es ndlog na. Nws yog machine shop, nws lub company yog ib lub company contract xwb na, tuaj Nyab Pum tuaj na. Es nws yog federal ntag. Nyob Oklahoma na, cov Moob nyob nraag txhuam tis nyoob hoom xwb na. Puab nim ua hauj lwm federal ntag. Koj tus koj dlaag dlaag na, xav has tas dlaag no cov tuab neeg ruam ruam ntseeg koj no. Koj mus mus lug lug rau yog mus Thaib na mus ua laib, mus mus lug lug Thaib teb tag mus le xwb sav. Koj nim muaj hauj lwm tsi na, ntshe tom qaab koj yuav koj quas puj koj, koj qhuav lug tsav npav koj xwb na. Koj qhuas tas koj nim ua hauj lwm zoo zoo koj nim tseem tseem ceeb no. Tuab neeg nyob no mas txhob khav theeb na. Kuv qha rau koj, koj tsis paub kuv zoo, kuv txheeb koj heev os. Txug txij kuv muaj peev xwm has rau koj, kuv txheeb koj os. Tsis yog txheeb heev npaum caag kuv txheeb koj na. Tab sis kuv tseem tsis tau qha qhov kuv txheeb koj npaum li caag rau koj. Tab sis kuv ua Vaam Meej Thoj no koj paub mas na. Tes zaj no kuv has rau koj tas, kuv qha tas koj ruam. Tshaaj plawg tsis muaj tuab neeg ruam npaum koj lawm. Yog tsis ruam ces koj yog tus neeg lam tshaaj plawg nyob hauv lub nplaj teb no lawm no na. Ib tsoom kwv tij neej tsa mej nug kuv lu lug no, mas mej nug tas ua cas nyob nyob thaub ntsej muag Vaam Meej npab no, cia li mus muab zaub ntsuab tha lais no ne. Ces tuab neeg yeej has tas zaub ntsuab mus ua kev tsis zoo nyob rau Xeev Khuam, zaub ntsuab txhaj tsis muaj peev xwm no, mus saib zaub ntsuab tus kws. I believe that, kuv ntseeg li ntawd. Qhov zaub ntsuab twb has tawm kag hauv zaub ntsuab lub qhov ncauj los na, has tas phan thu kaub muas na, paub zaub ntsuab, zaub ntsuab twb nqa nyaj mus pub rau nws hab, nws paub zaub ntsuab zoo na, zaub ntsuab has lawm, kam yog ib tug phan thu na, tas npluaj luj lawm. Es kuv guarantee na qhov no, yog zaub ntsuab tso plhuav 5000 dollar rau phan thu kaub muas, kuv tus tswv tsaug puab ab lam los li no lawm. Tso sab rau koj ua txiv los koj ua txiv txiv ntxawm, kuv koj paab leg thiaj dlej no rau kuv. Qhov twg nyaj txag tsis txaus kuv mam li ntxiv rau koj. Ntxwg dlis ntev heev lug le os. Ntxwg dlis puag thaum u lug le os na. Kuv qha koj zaub ntsuab, koj paub, kuv yeej paub no ntawd na. Ua cas tej no koj tsis ua na? Hab koj tub tas koj ntse heev no ne. Ntse heev rau them ib zag nqe taub hau xwb lawm. Mej tub them ib zag nqe taub hau tag lawm, ces tub them tag mej tub coj mus mej vaj tse los tas tawm ntawd no mus tes ib dlaag yog mej tuab neeg, ob dlaag yog mej, caj yog mej neeg, tuag yog mej dlaab na. Ua cas koj tsis coj koj tus nam ntxawm mus thaa rau tom Moob Muas lub tsev, es txuj plaub txuj ntug hov mam mus leg tom qaab, es koj tseem mus them nqe taub hau rau tom Moob Kwm hab Moob Kwm tsis muaj quav dab tsi li ne. Koj ntse heev no. Kuv tsis xav mej cov Moob Muas nyob Nplog teb yuav ruam npaum ntawd, hab mej cov Moob Muas nyob teb chaws yuav ruam npaum ntawd. Tsuas yog koj ib leeg ruam xwb lossis yog koj ib tug neeg lam dlhau, koj tsis muaj peev xwm mus ntsib ib tug twg, ib tug kwv tij le twg li xwb, puas yog li ntawd mas? Ua ib tug tuab neeg yog yus lam tag npaum li no, Yus tseem mus tsaab qhuab ntuas lub nplaj teb hab mas thov paab txaj muag na, kuv qha koj. Yog kuv koj mas kuv txaj muag muab taub hau ntsawm ob ceg na, kuv qha koj no na. Kuv txawm koj hab kuv ib leeb tuab qham phaib xwb na, ib yog qham phaib npug, ib khaav rua puab qham nras thauj ev lawm, ib tseem tau ib le nras thauj ev li ntxim lawm. Qhov tseeb tag yog puab ncaws puab tuav kag ib qham phaib ib zig rhuav dlim huv tsi xwb na. Koj paub ntawd, tam sim no koj phov ntau, puab laim maj tej koj ib ce ntsoog tag, kuv paub koj no, koj paub ntawd mas. Koj tsis muaj quav dab tsi li na. Koj hab kuv tes tsuas has tuab cov paum mos ab teb chaws Los Tsuas Thaib teb xwb na, koj mus has dab tsi kuv tsis lam npaum koj. Kuv moog muaj heev muaj phuam lawm, tsuas yog kuv mus txug lub teb chaws hov kuv xav ua xwb. Koj tab meeg moog ua neeg lwj neeg lam qas nyob tid na. Koj lam hais li lam xwb na, koj tseem tas koj yog neeg txawj neeg ntse neeg paub taab kawm ntaub kawm ntawv sab quav dlev hlau lug. Qhov kawm mas tej nyab koj kawm taag qhov me ntsis me ntsis, tab sis koj yeej tsis ntse qhov li ne. Tes kuv xav ceeb toom rau koj, nuav yog lug ceeb toom kawg los. Koj tso tseg na, koj txhob khav khav theeb. Yog koj tsis tso tseg kuv muab koj rhuav ntau rau qhov no. Yog tau kuv rhuav tuaj lawm ces hu, koj tsis pum qab muab koj lub ntsej muag zais rau qhov twg los. Tam sim no koj quas puj xaj li cas koj rau li ntawd xwb sav. Cov nam mos ab tas kuv zaub ntsuab ua aub nkaag rau koj lug yaim na, koj mas has ni, kuv mam li lug yaim os na, no xwb ne. Koj ua tau dlaab tsi na? Yus tub ua tsis tau dlaab tsi, kuv tus noob tsis kaam lawm ntawd na. Kuv tas no, MO, yog koj kom kuv yaim bye bye. Koj yuav nyam mos ab yuav hluas npaum li cas, sib ntsib dlua. Kuv tus no kuv tseem ua tau no na, kuv coj ib tug nam mos ab tuaj yaam koj tuaj, tab sis nws quab yuam kuv no no bye bye, I don't care. Kuv yog txiv neej a. Yog koj quab yuam kuv tshaj qhov kuv ua tsis tau, kuv tsis khe khe koj, koj yuav zoo nkauj cuag nkauj kub, ntsuag kub los kuv tsis xom cai, cuag nkauj qaum ntuj kuv tsis xom cai na. Ntawm nuav qha rau koj tug txiv neej yawg tag tag zoo li no na, zaub ntsuab. Na, zaj no mas kuv ceeb toom me ntsis rau koj, koj yuav tsum ceeb mus rau koom haum Moob Qeb Sab ntawm koj tus kheej. Yog koj xaav xej koj tus xib fwb txaj teev hab puab cov kws npab npab vwm vwm, vaam roob aub vaam dlev puab cov no, koj mus ua koj tuab neeg tes khi tug nyuj rau nuav mej tsis tuaj txwv ces dhau caij dhau nyoog tua noj xwb na, kuv qha rau koj lawm na. Koj puas nkaag sab na? Yog nkaag sab lawm no tes yuav ua li no na. Ces zaj no ib tug kwv tij neej tsaa sawv dlawg kuv muab xaus li no. Thov Yawm Saub nrug puj yawm txiv txoob foom koob moov zoo rau peb txhua leej hab txhua tug kuas tau ntsib txuj kev noj qaab hab nyob zoo na, sib ntsib dlua, bye bye na.